Madamati pa nakaibunong, dagiti sagli 5 kilo a bagas, kadagiti so amin nga head of the family, iti San Nicolas Ilocos Norte, aday to'y ket ayuda, manipod iti opisina ni President Ferdinand Marcos Jr., aday to'y ket 3 million pesos, kalpasan day di Bagyo Egay, itay kalabes. Sursursoren ni Mayor Mike Hernando, dagiti barbarangay, tapno di kastaket personal iti panagipaay na, ken personal na maten, ama kasarsarita, dagiti umili ken kadwana pay, dagiti agpanpanday linteg iti San Nicolas, babaen iti panangidadaulo ni Vice Mayor Napoleon Hernando, kadwana pay ti outgoing SK President iti San Nicolas, Honorable Inno Hernando. Inrugimi iti bigat ti nagsursur ka dagiti barbarangay nga katwak ni po Vice Mayor kan dagiti kamang ti Sangguniang Bayan ta napami indanon day di inted ni Presidente Bongbong Marcos nga worth 3 million nga tina desisyonan tinamutibiyang nga pakigatangan na ket bagas tapno ti kasta ket may iburay kadagiti kakailyan tayo. So naikanda iti sagpa 5 kilos of rice per family. Ang household family apo nga ti basis na ket di naikan iti dedi typhoon Egay iso ti figure me dijay. So nga nakaitid kami iti 10 barangays na tayo starting from barangay 1 aging ga iti barangay 10. So tuno bigat masapay ituloy minto manen irugimit barangay 11 danto pay 9 barangays ta danto 5 nga barangay nga maudi ta ilikidar minto pilang emin DJ 2 million sagbi nga mai-withdraw DJ 1 million. So nga maud DJ 5 nga barangay ti maudi nga barangay ket barangay 12, barangay 18, barangay 21, barangay 23 and barangay 24. So ikidaw kot anos digiti bumarangay nga orayan dadadje pan nakilikidar na it will not take long sa teto ito DJ ayuda da. Awan bagas lang detoy ta 3 million ti worth na ket adumat nga rod ti household members tayo in line with the sapasap nga panagserbi ti administrasyon na ket may buray nga based ti di figure iti insubmit iti barbarangay nga nadidigraan iti typhoon Egay. Kadagiti na apektaran iti di Bagyo Egay ket kasi ti apo na naikan min dagiti dadu mga barangay ket maituloy to apo dagiti dadu mga barangay nga sampay nga naikan ket na malagsakan kammet dagiti tattao nga umawat iti daytoy nga sangkabasit nga ayuda po. When tingamin proseso na deta 3 million amin DJ 2 million isuti umunang trans na ket masapol nga de 2 million maited pela ang kadagiti do mga barangay then no mai-liquidate mi kahit asawa mai-liquidate apo maited mi amin dagiti listaan dagiti recipients de 2 million then sigud tumutmanen nga i-release the Office of the President at 1 million to make it 3 million. So, iti panakisarsarita yung kadagiti tao, sir, anyamit tikas lang mariknada ta, kunada nga first time da kano iti kastoy, sir, kadagiti na dumado mga barbarangay. When Joey, maragsakan da, nga makaawat kadagiti ita mariknada iti pinangisakit iti gobyerno kadakwada, aglalo ti magaming agapo iti kini apo Presidente Bongbong Marcos apo. Ket dakamita kaduak na ako Vice Mayor Paul Hernando, palakpakan tayo ako ni Honorable Ino Hernando, ni Honorable Eric Ruiz, ken dagiti dadumpanto peng kamang ti Sangguniang Bayan no umeda dumanon. Again, nimbag nga bigat yu amin pagpatigat nga kabarangaya di barangay 11. Dito may ipay apo nga nanumo nga ayuda tata ket parte dito iti inted ni Presidente Bongbong Marcos nga 3 million iti
iti tayo nga suporta na iti pa nakadidigra tayo iti Typhoon Egay. Kat pinadesisyonan ti administrasyon tapno maiturong iti sa pasak nga panakaiburay detoy na gatang iti bagas nga sakpa 5 kilos tapno kan iti per family nga tibasihan tayo ako dito na isubmit ti barangay nga nadidikraan iti Typhoon Egay. Isumadlat na surot at nga numero numanot kumay iti barangay. So dito yung naitadayo is basically in-submit iti official ti barangay yo iti Typhoon Egay. So dito may is idanong taktak. Kat agyaman tayo apo kani apo Presidente Bongbong Marcos iti kanti Familia Marcos iti ayat da iti San Nicolas ta isot imuna nga inikanda palakpakan ta ida apo. Kat kananos kayo ta diti Christmas at adto sa marunong nanungan nga ayutan. Ngayon detoy at punto mo iti punto iti munisipyo tayo pang linglingay ito ti administrasyon iti dati Pascuayo. Nanungulang nga po ang importante